Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket naggapo. Iti pagayam tayo ang nagpailinged itinagan awili. Manipod Cervantes Ilocosur. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kanayon ti panagapami iti asawak. Gapo metlaeng iti nagbasulak, iti naglabas. Apulos adina malipatan. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Willie. Dito programa tayo. Dear Mr. Lonely. Apay, naladaw ka man na nasimangpat, ha? Apay, bibiyangan ka ayan o sikat maladaw asumangpat. Ah, bimabayan ka? Nga marabrabyan ka asumangsangpat? Kat? Lalaki lang nga ka dakarbangan na amarabyan kasta ka di? At darason ko, no apay amarabyanak asumangpet. Katuray siyakmat, adamat rason ko. Apay, anya ti rason, tanarabyan ka, ha? Apay, damdamag ti rason mo no kasjay amarabyan ka sumangpet? Nita. Tatang, nanang, di lang mabalin na sumardeng kayon. Makadisturbo kayo. Agar arami na kiti assignment ko. Makitam? Gapo iti pan nakaladaw mo asumang sangpet, dayta ti epekto na iti anak ta. No saan ka kumaasuman na o? Di sa anak mo't kumangagsa o? Imbes ko mga kidaw ka iti pamakawan, gapo iti pan nakaladaw mo, saan met ta makiapa ka met? Apay, agkid-kid daw ka kadimot iti pamakawan no kasta amala daw ka idi asumangpet? Namin ano ako na nagkidaw iti pamakawan ken karo na. Anya pa'y ayati kayat mo nga ramidak, Ay, inak man langan iji balay da apong. Ay, saan ko amalpas to yan aramidak gapo iti kinaariwawa yo. Rabiin anak, saan ka na rumwar? Oray anya ti magbagayo, rumarak. Ay, agpanag kayo nga binbinuggaw ka ni tatang. Dita kayon. Makitam, pati anak ta may ramramanan gapo iti aramid mo. Di nakpabasulen. Siyakla ka na yun ti pagpabasulem, kaslaawan mo't pagkurkurangam. Ibagam mang kanyak no anya ti pagkurkurangak, Willie. Nagpadaan nyo lagi din nga agasawa nga awan panunot na. Binaybayan nyo jay anak yu arimwar arabrabiin. Dayjay tumet arona. Saan nga agpaabak? Sungba-sungbatan nakit din, kat iso lang arudin ti nagbasol. Saan kayo lakit din na makapagsarita iti nasayaat? Sana makasarita iti nasayat dayjay babae tatang. Kasla saan na ka mapakawan iti nagbasulak, kat nabaybayagin dayjay. Adda anak yaw. Isu anas kan nga ornusan yaw ti pagbagiyaw. Sikat ti nagbasol. Isu asikalatan ti agpakumbaba. Isu mitir aramidak tatang. Saan mo't latang agbaw-baw tigura na kanyak. Ket anusam no saan ka kumaan nagbasol, awan day taita amapaspasaram. Ananusak, aginggat kabalak tatang. Day tatirumbeng, anak ko. Para iti anak yaw. Numaminsan, agata pakpayin, nga mga nubalbalsan nak mati asawak. Agkakanat ti mapampanunot ko tatang. Taada nga rod aramid mau. Isu akas tama iti ada iti panunot mau. Napalabasin dayjay tatang, pinagbabawi akon, kan nagbalbaliw akon. Bakit? Manungal dawan nga agap-apat Gusto ko man da ito panagap-apat Mailiw akon kan ka. Nagdagaang, di nakman arakupan. Siguro. At dan sa bali nga itang tangsit mo kanya-kanya. Sumardeng ka, di nakman rugyanan. Awan panawan ko ang makiapakin ka. No adda aramid mo, di nakiramraman. Apay nga rod akasta ka kanyak. Awan gaganay gayam kanyakon. Kasano ko maamadda anak itiganas kan ka, ket kanayon nakngapapaan, kanayon nakapagsasawan. Asino ngay matisaan amaawanan itiganas? Hawan na, takasla di nakmatan mapakawan iti nagbasolak. Ket, anyang arod ti kayat mo amapasamak ita. Kayat ko nga ayusan tanti amin. Ayusan ti amin? Kasano amaayos ti amin, ket kasla kanayon apagat-atapan nak nga daramid ko, idinto asikamat ti nagaramid.
Nay, apay kasla na unang tipang panunutan, pare. Problema nga ron ti asawak, pare. Apay mat? Kanayon ti panagapam eh. Saan kami nga king kinaawatan? Basit labanag, pag-apaan min. Kurang kalaang iti kunada alambing, pare. Kaslawan mo't tan riknana, pare. Ay ket, saan ka maumuma pare? Kasta ngamin dagiti babae. Napig sa titupak da, numaminsan. Aglalo, no adda binulanda. Anya nga tati aramidag. Tapno, aginayos kamin, pare. Jakon makaanos iti kastoy. Pada sa masagutan iti sabong. Amangan no mas dao lang, no apay asagutak. Saan? Kayat napahigit di O sige, padasak man nga ron ti gumatang. Un pare, uray talo lang arosas, titad mo kankwana. Bakit? Barakin ka. Adaman nga ta inaramid mo akalukwanan anya. Siguro, adasagsagutam iti kasta. Kat saan akabailan ti konsensyam, iso nga ikanak mat. Unay mat dayta na panagat-atap mo kanyak, bakit? Nagbalbaliwak ko naklangaruden. Apay nga rod nga itanak lang nga ikan iti sabong. Iso nga ron tinapanunot ko. Bareng makiinayos kan kanyak. Kat saan tan nga agapapay? Adda kat siguro nang isuro ken kakasta ti aramidam Siguro, dyan nagpasuruan, babaero matlaang. Aging ka di ita? Kat saan ka pa'y laamamati nagbalbaliw akon? Kat saan kon nga ulitan ti inaramid ko ide? Kumusta nga pare? At adakit di nagapa kami, pare. Inraman na kapay Tapay mat. Kasla muda, nga da nagpasurwak. Kat kinunana pa'y, nga mga no babairo matlaang tinagpasurwak. Ay, awan nga ruden no kasta ti panunot ni bagat mo, pare. Napukawan ti panagtalak na ka. Kat day tati rumbang apagsubliam. Anya nga tati aramidak, pare. Armamanan akasla ididamo yo, tinagam mo. Oh, Imi, si kamat gayam na ita. Bagman, ta nagkaluganan ta nagawid. Miro na ngay. Ay na, nag-overtime manan. Kanayon ka diti pa nag-overtime na. Wan na rod. Apalak nga rod to makapag-overtime. Idinto ta siyak at pulos. Ay, gapo ta siyak matinamnamaan da aparalo to da ije balay. Isumot lagaya makanayon amaladaw nga agawid. Di namat ngamin ibaga itinasayaat. Kasla kanayon kayat na ti makiapa kanyak. Kunak man mo ayos kayon. Kayat ko asawan. No napakawan na kan itinagpasulang kan ko na. Diyan mo, nagpaisoan napakawan na kon. Kaslamat kanayon apapapasan nak. Amangan no saan pa'y anakalipan. Diyan nga roda mo, no anya tirumbang nga aramidag, Imi. Ala, anong samdi asawam. Anya ti ammom no dumtang tumit lang ti panawan at talaga ang mapakawan na kanto. Nasayata dakan bakit? Apay mat. Mabisinak nga ro din. Apay, saan kayo nagluto? Nagluto Nanganan ti anak ta. Ngam nagpaudi Tapno adda kadwam amangan. Nanganakon. Anya? Inururay ka. Takayat ko ngagsango ta amangan. Ngam nangan kagaya man. Adda ka di problema no nanganak kat mabisinak nga ron? Apay, imbagak nga urayan nak tapno kasta ko matireaksyon mo. Ibagaman kanyak. Asino ti kadwam anangan, ha? Sardengan nak manwili? No aramid mo idi ti kasta, di nak ipadpada. Aramidak met ti amin, Rona. Ngam apay akasla di nak mapakawan itinaramidak abasol. Ay, jak amukan ka. Kayat kunti agina na tanaban nugak. Mangan kakit din. Amangan nubisin mula ang dayta. Nagkuna ngamin ang urayan na. Mabambanduga kong tatang. Kaslawan pagbaliwan ti asawak. Anya nga raw ti kayat mo mapasamak ita. No kastoy matlaeng, asanin maurnos ti amin kada kami. Nasaysaya at langin ngagsina kami. Anya, kasano ni Jenny? Adagan ko no asino kada kami kinirona ti kayat na sumurutan. Apay,
Talaga asumuko kan? Aramidat mati amin, tatang. Ngam talaga siguro asaan na kun amapakawan ni Rona. Ano sampay, anak ko? Pagkitaam lata ka na yun iti kinasayaat. Anya ti amom ngay, numalunag tumatla ang tipuso na. Mabalin ka di makasarita ka, anak. Anya ka di ti pagsaritaan tayo, tatang. Amumot siguro, akanayon ti panagapa mi kininanang mo. Amok met, kan aminag ti nagbasulak. Kat akit kidawak iti pamakawan, gapo iti nagbasulak. Ngam talaga asaan na kun amapakawan ni nanang mo. Gapo ta saanen ama isubli ti sigud a panagayat na kanyak. Kat, anya ita ti plano yu, tatang. Unaan kan iti mabali na mapasamak. No kas pangarigan tagsina kami kininanang mo. Saan ka ding agsakit tinakam mo? Para kanyak, tatang. Dahita siguro ti kasayatan Gapo ta oray siya. Nauma akon iti kanayon nyo apa nagap-apa. Kasla saan kayon nga agin nayos. Iso nga, okay lang kanyak nga agsina kayo. Ang mga nataltal napay ti biyak ti tunggal maysa kada tayo. Asino nga iti kayat mo asumurutan kada kami? Awan ti sumurutak kada kayo, tatang. Agnaudak iti ayan ni Apong. Anya? Umaydak tulangan sa rungkaran ijay, no kailiw dak. Saan mo pa'y kung mga ibagbaga kininanang mo dahito ang nagsaritaan ta? Kayat ko pa'y maurnos ti amin kada kami. Ngem no talagang awanan tinamnama. Awan turungan na. No di ti panagsinami. Apay anabartek ka manen anagawid na laing alalaki. Gapo ta kayat ko ay kasken ka. Ti sakit tinagam ko. Anya? Sika tinagbasol? Sika pa'y tadaganas na agsakit tinakam na? Ibaga man kanya, Rona. Aginggat ka nga ikarok tinagbasolakan ka, ha? Aganos ka taday ti kinayat mo. Pumanawak pa'y laang, tatang. Nanang, ayusin nyo ti bagbagiyo. Agdalaw akon ti balay. Kaya't kun ti agnaad ijaayan ni Apong. Jenny, saan kumamatakas na anak ko? Sige, panawan kayon. Nakasarita kong ti anak ta. Kahit naumamutlangan iti kastoy a sitwasyon tayo. Kaya't na nangagsina ta. Kahit agnaedan iti balay ni Apong na. Anya, saan? Saan na mabalin? Gaputaurayan niya ti araramidak. Saan ako na mapakawan? Iswa na saysaya at ngagsinatan. Anya? Ang mga dahita ti makapalagan iti barukong mo. Saan tayo matlangan na naragsak? Ureg dadan na tayo. Gaputa saan nakmet ang mapakawan. Iswa na saysaya at ngagsisina tayo langan. Tapno agtal na ti panagbiag tayo. Nasayat mo ta nakaringkan lakay. Napalalo ti bartag mo iti rabi Nabartag ka man. Ngam amok ti sinasaok, Rona. Pakawanan na kumaalakay no naglablabasak. Pasensya ka no nabayagan ti panang pakawan ko kan ka. Ngam, diyak ka baalan amapukaw kayo iti anak ta. Diyak kayat nga agsisina tayo. Iso apa nga asim, mapanmusukunan ti anak ta. Maikarim ka di. Asaan tan nga agap-apa? Wan lakay, saan kan nga apaan? Iso pa nga asim ta pagawidam ti anak ta. Apa yan nasapsapa kayo, matatang? Ala, akapi kayo pa'y Kate, naayos yu ka din ti bagbagayaw. Unaw, talagang aksina kayaw. Nakaamirisin ni Rona, tatang. Imbagak ngamin idirabi Ngagsina kamin. Dahita siguro tinangriing kan kwa na. Impasukon na kanyak ni Jenny. Saan na kano akayat ngagsisina kami. Ay ket nasaya at ang aron no kasta. Kat si kama it wilay. Saan ka nga agar aramaid? Gapaw, tanagrigat ang mamakawan ti asawam. Hawan tatang. Saan ako nga agaramid iti basol? Ingkarikon day ta iti bagik.
Manipod idi, nagbaliw metten ti ugali ti asawa kanyak, Mr. Lonely. Kat ingkarik metten iti bagik, adya kon ulitin ti naaramid ko idi abasol. To'y pagayam mo, Willie. Agyaman pagayam Willie, iti daytoy apakasaritaam, ket ti makunak, talaga narigat nga isubli ti panagtalag ti may sa tao. Iso asakbay nga agaramid tayo iti pagbasulan, agpanunot tayo pa'y iti maminribo, tapno awan to ti pagbabawyan tayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged iti naga na Willie, manipod Cervantes Ilocosur. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.